Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Fajana Fantari. I'm from English Education B. I will to explain to the material future tenses. One article before EduSTEM already discussed about simple present tense and simple past tenses material, which including definition, formula, and example method sharpness. General tenses is a simple future tenses, normally tenses that explain event that will happen with the future come. If grammars dominant sub the basic of the tenses, then we will the more essay for learn other tenses which are variant from older. Next. Understanding simple future tenses. Simple future tenses is tenses for explain something of event that have not started and will happen in the future come. Sentences in simple future tenses can be marked with the as of the words will, shall, and going to. Simple future tenses to use it for state something prediction or desire. Next, a simple future tenses formula. One simple future tenses sentences verb basic V1 will followed by modal auxiliary will or partial modal be going to. Try take note sharp the following simple future tenses from. Di sini seperti yang teman-teman lihat, plus subject plus will, shall plus V1 plus object, atau subject plus sama dengan ditambah to be am garis miring is garis miring are going to tambah F1 minus di sini subject plus will, shall plus not plus V1 plus object. Subject plus to be dalam kurung I am garis miring is garis miring are sama dengan plus not plus going to plus V1. Tanda tanya. Di sini juga ada tanda tanya atau will garis miring shall sama dengan subject sama dengan F1 sama dengan object. To be garis dalam kurung I am garis miring is garis miring are plus subject plus going to plus V1. Notes. Will not dapat disingkat menjadi won't. Shall not dapat disingkat menjadi son. Contoh kalimat I will be a teacher. Saya menjadi seorang guru. He will not join our sport club. Dia tidak mau bergabung dengan klub olahraga kami. I'm going to find my bedroom tomorrow. Saya akan mengecat kamar saya esok hari. She is not going to read the book tomorrow. Dia tidak akan membaca buku ini besok. We shall not stay here. Kita tidak akan tinggal di sini.
shall we go to Lombok next week? Akankah kita pergi ke Lombok minggu depan? Tenses yang atau di sini tenses yang akan dapat pada bahasa Inggris sangatlah beragam, menyesuaikan dengan waktu penyampaian yang dapat semua kamu pelajari pada buku pasti bisa bahasa Inggris Communicative Teaching. Tenses grammar material. Next, information time very important for know that grammars can determine sentences. The one tenses do you ask following this is description. Common time usage the simple future tenses. Atau tomorrow next week, next year, tonight, later, next month, son. Di sini juga menjelaskan sebenarnya cukup mudah dalam mengingat keterangan waktunya. Waktu kejadian yang akan terjadi atau terjadi nanti merupakan kalimat future tenses, misalnya pada in this morning, in this of everything, in this afternoon bisa digunakan sebagai keterangan waktu future tenses jika konteksnya waktu tersebut belum terjadi dan akan terjadi. Hal ini dapat grammars pelajari lebih mudah melalui buku The One Student's Choice Changing Time, Changing Tenses. Okay, next. Use as of simple future tenses. Di sini juga menjelaskan menyatakan suatu peristiwa yang akan terjadi di masa datang. I will take school examination next week. Saya akan mengikuti ujian sekolah pekan depan. Danny will be 17 years old next month. Danny akan berusia 17 tahun 17 tahun bulan depan. We will arrive at Soekarno-Hatta International Airport. Atau kita akan tiba di Bandara Internasional Soekarno-Hatta pukul 9.00 pagi. Declare something already designed for done. Atau I am going to gym on Friday. Saya akan ke gym pada hari Jumat. She is going to attend the party. Dia akan menghadiri pesta. They will visit their friends in Solo. Mereka akan mengunjungi teman mereka di Solo. 3. Discover something, offer a request, a selection to other people. Atau will you help me to bring this bag? Atau maukah kamu membantuku membawa tas ini? Will you come
in, please. Silakan masuk. Will you come to my house tomorrow morning? Maukah kamu datang ke rumah saya? Atau maukah kamu datang ke rumah saya besok pagi? Next, the scholar designer for the something without plan. Nanda, this letter in French, and I don't to speak a word in French. Can you help me? Surat ini tertulis dalam bahasa Prancis dan saya tidak bisa bahasa Prancis. Bisakah kamu membantuku? Louis. Sure. I will translate if for you. Tentu saya akan menerjemahkannya untukmu. One a minute, I will break you a medicine. Tunggu sebentar, saya akan membawakanmu obat. Five and the last, declare a mention for filling. He will be angry, atau dia akan marah. My mom will love her new car. Ibuku akan menyukai mobil barunya. Anna will be sad if you say that. Will sad if you say is I. Anna akan merasa sedih jika kamu berkata seperti itu. Next. The difference between will, shall, and going, atau perbedaan will, shall, dan going to. Secara di sini dijelaskan secara garis besar kata will, shall, dan going to memiliki arti yang sama, yaitu berarti akan. Namun pada beberapa keadaan kata tersebut juga perbedaan arti berdasarkan konteksnya. Will garis miring shall. Will sebagai contohnya, will digunakan untuk subjek I, you, we, they, he, she, and it. Sedangkan shall digunakan untuk subjek I, we. Menyatakan sebuah keinginan, ketindakan, kemungkinan yang pasti. Kemungkinan yang pasti. Di sini juga menyatakan sebuah fakta atau kebenaran umum. Menyatakan sebuah janji atau menawarkan diri secara spontan. Explain sentence. I will come to your birthday party tonight. Atau saya akan pergi ke pesta ulang tahunmu malam ini. He will not buy a pencil tomorrow. Dia tidak akan membeli pensil besok. I shall study tonight. Saya akan harus belajar malam ini. You look so tired. Shall I call the doctor? Kamu terlihat lelah. Perlukah saya menelpon dokter? Family will always be here whenever you need them. Keluarga akan selalu ada di sini kapanpun kamu membutuhkan mereka. Okay, next. Going to. Di sini juga menjelaskan
bisa digunakan untuk subjek I, you, we, they, he, she, and it. It. Using to be I am is are ever subject. Example, I'm going to, she is going to. Atau menyatakan sebuah keinginan namun baru sebatas niat, intention. Contoh kalimat, I'm going to your birthday tonight. Saya mungkin akan datang ke pesta ulang tahunmu malam ini. She is going to be a teacher. Dia akan menjadi guru. Atau baru sebatas keinginan. My mom is going to buy vegetables at supermarket. Ibu saya akan pergi ke supermarket untuk membeli sayur. Next, and the last, exercise a simple future tenses equation. For a practice question, you call the direct to know what current answer and word as well. The formal about language English book summary theory and extension question language English class curriculum 2013 is a right choice with foreign question frame the discussion. Di sini juga ada seperti contoh latihan soal simple future tenses. Lia to Surabaya. Hana next month. When do you move? B, when will you move? 3, C, we are going to move. D, will you move? Pembahasan di sini, kalimat tanya yang tepat adalah when will you move, karena jawaban Hana next month yan artinya bulan depan menunjukkan bahwa dialog di atas menggunakan simple future tenses. Iga, there are word tenses. Mom, I think is broken. Mr. X, don't worry. The teaching a son. A, has visit. B, will visit. C, visit. D, have visit. Di sini pembahasannya, Mr. X menjawab menggunakan keterangan waktu soon yang artinya nanti secepat secepatnya. Soon merupakan at verb on time yang digunakan pada simple future tenses. You be able to drive after order field lesson. A are being. B is be. C shall be. D will be. D will be. Dan di sini pembahasannya, pada kalimat terdapat keterangan after yang artinya setelah, namun bentuk kalimat yang digunakan bukan terlampau, berarti itu merupakan suatu rencana. Adi, when you go to the beyond, I think next week. A, did it. B, are. C, will. D, do. Next, and the last, di sini pembahasannya, next week, minggu depan, menandakan bahwa kalimat tersebut menanyakan perbuatan yang akan dilakukan di masa depan yang akan datang, future tenses, sehingga kata yang tepat adalah will. Nanda, this letter is the phrase, and I don't speak word a phrase. Can you help me? Louis, sure. I eat for you.
A will translate. B, I'm going to translate. C, won't translate. D, I'm not going to translate. Pembahasannya, discussion. Pada percakapan tersebut, Louis menawarkan bantuan untuk menerjemahkan surat yang Nanda terima. Louis melakukan karena dia secara sukarela mau melakukannya tanpa dia rencanakan terlebih dahulu. Sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.